Aš, aš, snimini o Roma, aš pare. Trin terne čhave. Aš be, dosta glumi, dosta glumi, aš mo kari, mo kari. Ove manuše, neka glumina, pa dive glumibaskoro i tano. Aha. So odma holjane, to bane. Okej, ajde, ajde, na glumina. Romani Ajgara. Hine o Kurta em o Murta, i beršencar o Kurta bešela ki Nemačka, i vičija e Murta ko telefoni: Murto, isi tu but sastipe, ko Romande te ave gosto ki Nemačka, ikalđum će avionsko karta, znači, džaćerava tut ko aerodrom. I dželo o Murta večera, znači, ćerđe kova sa fino nakhle, i Kurto so ka phenel e Murtase: Džanea so, amen gužva jam but akate, kalabaluko baro, nane amen than tuće te sove, me tuće specijalno, znači, jekh hotelsko soba lelum ko hoteli, pandž zvezde, znači, samo tuće, Murta. I dželo o Murta ko hoteli, so te dikhel, soba, tilini sa, kupatilo, kada, zlatno kada, labavo zlatno, i so te phenel o Murta: Te ovel ine nedelja kana anđuva maj. Pa dobro, pošto tu phenea tema Kurta i Murta, uvek amo to uvek kad Kurta Murta. Ajde, ajde. Ovo Kurta nanipe baro, čoripe, čhave so le dosta. Ando hanibe nane hali. Hanena, nane dovoljno maro marese. Čhiđav ki godi savi ideja so te ćera da bi te zaradinav ekstra pare. A so valjani sarinije. Čhiđav ki godi da sa o Roma zahmet la, mitinena o borja, pa mitinena ili andre, ili sve živo. So ka ćerel rom, setini pe, aš me ka izvodinav jekh sisivači, so ka sisivini, znači, ili prašina, ili sve živo. Sad te džal ko komšija ko Kurta, i te džal ko Kurta: Kurta be, si li bujrum? Sar be na bujrum, ajde ko andre. Pa dži kaj šaj te dže te domaćica te mothav tumen ki ideja, isi ma te na mučin pe više e metla, ponego isi ma jekh nevi ideja, nevo aparati so sisivini, znači sisivini sve živo, ili melalipa, ili čistipa, ili sve živo. Kobor pare be tu odova, Murta, koštini odija buti? Pa Kurta, pošto tu mo komšija, prvo, najprvo komšija, isi ma poverenje pro tute, tuće 1000 evra, ne problemi. Sar be, dži kaj tu adobor dži kaj rode, pa sisivini li me grega dži ko odova? Bravo, bravo. Ajde, Almir, tu isi tu li jekh vic? O Kurta, jekh dive uštel te džal te percino peske. Te percino peske mačhenđe. Ama džanea okova mačho zlatno ripke, sar vakera odoleske. Okova zlatno mačho. Zlatno mačho, ja. Bravo, te vakera ko romane zlatno mačho. Ako, kori percavka. Tom, kali, kala zlatno mačho sar, kala zlatno ripka, meni vakera, znači. Ama odija zlatno ripka kerela tuke sa so mange, za da te mukela palem ko pani. I sar neko sar astargela, dobinge peske la so rodinge, na primer, neko rodinge akava, neko rodinge akava, neko akava, ama ko galo, ko tamo. I o mačho vakerela e Kurta, vakerela, vaker so mange, ispolninav tu, samo muk ko pani, na, najviše tu ave mancar ki zlatara. Isi tumen but sastipe, znači, 28. oktobar, sarine ko 5 sati te aven.